Sagadang tu lai ka salamaik tu. Lah salamaik se tu. Awak cameh awak. Kok nyampang tajadi apo-apo bek ko, baa caro e? Diserahkan je lah ka nan di dalam. Jan mode tu bana. Iyolah, sadiah, Pak. Galisah raso e. Iyo, awak maraso mode tu lo tu mah. Tapi jan mode tu bana. Saba je lah, yo. Awak ndak sampai hati. Lamo lah itu. Oh, batua manangih awak. Gimana, Dok? Akhirnya, operasi kali ini sangat lancar. Yes. Maaf, Dok. Maaf, Dok. Ambo lah barusaho samaksimal mungkin. Aduh. Cuman, daya nan bakuaso nan di ateh tu. Berhasil. Silakan segera. Ah, boleh, silakan. Alamak, kok Coba, coba, silakan, silakan, silakan. Silakan. Samo, samo. Ganteng lai. Tutuak, tutuak. Woi! Woi, Wang! Lah jaleh magrib-magrib ang kancang-kancang jo Honda. Iyo mah, tahu wak kambiang uda tu nan salah mah. Waang tu nan bawa motor elok-elok, ko kambiang ni nan lantak sumbarang. Ndak tahu doh wak, ado di siko kan ado jalan kambiang, ado tatulis ko doh. Jalan ae. Jalan buayo, buayo takapik. Anu dah wak, kambiang uda tu nan salah. Tak tantu den, pokoknyo kambiang nangko harus ang ganti. Manga lo awak manganti, bau dah mah awak jatuah. Eh, tahu ndak? Kambiang nangko sadang manyusu, anaknyo baru lahia, tu ganti. Nah, kalau kambiang kito salah, kambiang kami ndak usah diganti kambiangnyo. Imbau nah, Yah Ancak. Ang ganti sajo susu kambiangnyo. Bara? Iko induak kambiang ko. Susunyo ado, tong piak? Ciek, wo, gopek, ampek susu, eh. Ciek susu 30.000. Kali ampek bara pitih, eh? 12. 120.000. Oh. Ang ganti atau indak? Awak kok tahu awak mode ko kajadian, Ancak, bini uda jo antak leh. Ba kok itu, Cang? 60.000 katonyo. Kurang aja. Kambiang di rungguak. Ayo, Niang. Edo. Sup. Buset. Oh, iyolah. Selamat sore semuanya. Selamat sanjo, Pak. Hari kini adalah hari pelantikan, di mano di antaro 3.500 urang, cuman tigo yang terpilih untuak manjadi penjaga pantai terbaik di Pantai Gandoriah ko. Iya. Jadi, untuk itu, menentukan lulus tidak lulus, sebagai yang telah jebol seleksi, kalian harus diuji. Mangarati? Mangarati. Sia namo paja tadi? Edo, Pak. Edo. Seandainya di pantai ini tiba-tiba ada seorang anak kecil hanyut, kira-kira apa yang kamu lakukan? Sup. Saya akan melakukan sebelum-belumnya, saya akan meminum air putih. Hah? Terus saya akan melihat di mana posisi anak kecil itu hanyut. Hah? Terus saya akan berlari, Hah? dan terus saya akan berenang, dan Hah? terus saya akan memegang, Hah? dan mencoba membawa dia berenang ke tepi sini. Stop, dan stop, stop. Tunggu dulu, Bapak. Sebentar. Saya belum selesai. Jadi, saya akan mencobanya untuk membawa ke tepi sini. Sebentar, sebentar. Iya. Hei, yo, yo. Anak ketek hanyuik. Ang tolong kini capek. Kalau ndak ang tolong, beko nyo mati. Oh iyo, Pak. Sorry. Saya akan melaksanakan. Yo, tunggu lu, Niang. Saya akan melaksanakannya segera. Capek. Capek. Apa yang harus lo lakukan, Pak? Tolong kasih tadi. Pak, itu turun ke bawah, Pak. Perhatikan, perhatikan. Akuarium muncul, Pak. Sadar, sadar, sadar. Ada akuarium. Sadar, sadar. Selamat. Sadar. Selamat, hore, hore. Selamat, selamat, selamat. Ah, boleh, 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 boleh. Kembali ke orang tuanya. Antan ka urang gaek, antan ka urang gaek. Ah, sakarang kamu. Ade, Pak. Sia namo paja ko? Puji, Pak. Puji. Kenal jong tu, ya. Apabila kamu menjumpai kasus yang serupa dengan si Edo ini, ada anak kecil yang hanyut juga di pantai, kira-kira en apa yang en kamu en lakukan? En den ka takah ko lo. Takah nyo lo? Ayo. Lulus. Ai, mantap. Udah lah, capek lah, paja ko basah nyuik tadi ya. Kasus ni samo. Wang kalamak wang. Tapi inyo ndak baranang, Pak. Eh, yang komandan. Ambo. Inyo masa yo saban. Ka lulus ka indak? Ka lulus ka indak? Lulus. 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 Di nah. Awak tapi tanyo, Pak. Iyo, yo. Tunggu talu. Tapi tanyo, Pak. Sia namo paja ko? Buset bantuak, Pak. Buset. Ya. Sekarang kamu, apabila kamu ada orang yang anyuik juga di pantai, entah dia laki-laki, entah dia perempuan, iya, apa yang kamu lakukan? Mode paja ko lo? Apa beda? Oh, masih. Urang baduo ko anak-anak. Kalau induak-induak, apak-apak, padusi, jantan yang hanyuik, apa yang kamu lakukan? Pak? Lah jaleh nyo borok, mah tu dalam aia, nampak doh. Anyuik di pantai. Mah tahu aja mode paja ko lo lah, gue. Ndak bisa. Talang. Talang. Ya, ah. Anang tu. Iya, Pak. Urang minta tolong. Capek ang tolong kini. Paja ko tagak tadi. Kalau ndak ditolong, beko tu mati. Ang tolong kini bodoh. Aduh. Mari. Ah, perhatikan, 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 perhatikan. Ah. Ah, perhatikan. Ya. Saya sudah Jadi, barek, paja ko, Pak. Batua. Sekarang lakukan pertolongan pertama dengan napas buatan. Yo. Bakar aja, Pak, alah. Bakar, bakar. Angok babaun, Pak, doh, deh. Indak penting. Daripada paja ko mati, agiah napas buatan. Kalau tidak, tidak lulus. Lulus. Eh, capek. Agiah. Capek. Capek. Jangan lulus. Capek. Agiah napas buatan. Nah. Capek. Caronyo, ada tangan di muncuangnyo, di muluiknyo. Ka baa kapalo tu? Taruih, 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 taruih. Sampai muntah, sampai muntah, muntah, sampai muntah, muntahkan. Wah. Mantap. Jago parayia tu muncuang ya. Pak, taruih muncuang, Pak, muncuang dah lauak. Alah, sadar, berdirikan, selamatkan. Tangan, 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 tangan. Sadarkan, sadarkannyo. Tolong diletakkan ke ruang kesehatan untuk diperiksa. Capek. Alah barek badannyo, Pak. Tolong antarkan ka situ. Capek. Antar ka situ. Tolong, Cak. Antarkannyo langsung ka situ, capek. Ka lulus ka indak? Iya, iya, Pak. Kan telah diadakannya simulasi ataupun tes dan uji coba tadi, Ya, Pak. Saya sebagai ketua dari Pantai Ganduria menyatakan Apa tu, Pak? Kalian cek, duo, tigo, lulus. Oke. Mana? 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 Lulus, Pak. Lulus. Lulus. Lulus, Pak. Pak, lulus. Awak lulus. Hah? Tos. Eh, baris, baris, baris. Baris. Pak, lulus, Pak, ya? Ya. Dan kalian akan bisa menerima gaji pertama. Bara, Pak? Plus lengkapi dengan properti, pakaian pantai, Wow. Kacamato, Baik. Palampuang atau benen, Oh, ayo, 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 ayo. Motor boat, Oh, itu mantap dan oto untuk standby di tapi pantai. Hei. Yes. Dan langsung menerima gaji sebesar sasudah 2 bulan bakarajo. Deh. Hot, deh, Pak, cek, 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 kak. Pak, Pak, Pak. Kama, Pak? Apa tadi kama? Apa tadi? Cari, cari tahu. Eh, kalau yang iko, bia bos yang mangamehan. Setoran WC ditingkatkan. Ambo naiakkan sewonyo nanti. Aman tu, Bang. Ambo janji bayia, Bang. Ah, iyo, Bang. Eh, santa, Bang. Buai ketek, Bang, gadang. Ketek, yo. Ayo ketek matuih. Bayia dulu, baru masuak. Ah. Ah, halo, Bang. Ah, lai masuak cek, Bang. Hah, aman tu, Bang. Ah, jadi, Bang, pokoknyo, Bang, tahu sanang je lah. Eh, Bang. Assalamualaikum. Hei. Kamari, kamari, kamari. Manga. Buai ketek, buai gadang. Gadang. Bayia dulu. Siko. Tasasak. Siko. Eh, bayia ndak? Tapantang sama. Ka siko. Ah? Buang ketek, buang gadang. Gadang. 1.000. Wak agiah DP dulu deh. Deh, 1.000. Ayo. Gaya, gaya sok profesional. Kok gayuang aja nak dulu, ah? Yang hijau. Ayo. Iduik ma dakek bak tu? Yang pakai dorong. Napa dorong? Yo. Ayo. Dah barangik, dah, dah. Apa? Barangik. Pandai-pandai aja lah. Bah, kok lamo bana paja ko buang aia ko? Oi! Ah. Lah siap alun? Tahu jua. Buang aia gadang, 1.000. Inyo buang aia ketek. Matuih. 1.000 matuih. Yo, eh, makasih. Eh, tolong. Tambah matuih lai. Tambah matuih baa? Tapi buang air besar 1.000. Iyo. Lo kan bayia? Tangah dulu. Buang air kecil 500. Iyo. Tadi yang babayia buang air besar sajo baru 1.000. Situ buang aia gadang, pasti buang aia ketek, dak? Ndak. Badoso. Salamo tu buang aia gadang, dak ado buang aia ketek. Iyo. Ah, tambah matuih lai. Mati. Tapi di siko tulisan buang aia gadang 1.000, buang aia ketek 500. Situ buang aia gadang sambia buang aia tambah 500. Siapo nan gratis dah? Yang gratis takan tuik se. Eh, takan tuik ang. Gratis kan? Oi. Oi, Tuanku. Ah, kapatang tu ambo nampak pasukan Angku tu baa bisa lari. Ah, tu? Kito kan parang gerilya. Iyo. Menyerang, bukannya diserang. Eh, donga di Angku lu deh. Ah. Kan kapatang tu nan poi ka gudang museum. Nan pai. Ai, nan pai ka gudang museum, nan maambiak sanjato Balando tu pasukan awak deh. Nan lari tapek-tapek. Balando. Ah, Balando. Balando. Ah, iyolah. Ah, Balando tu pasukan awak. Nan lari tapote-pote tu pasukan si Buset jo pasukan Angku. Eh, sembarang tu. Pasukan iko nan lari tarang ado patang. Anak buah ambo dak ado dah. Ah, pasukan iko nan lari. Pasukan ambo tu sadang maraton, dak ado lari lo. Oh, dak ado. Jan kalau mak di Angku baduo ajo Angku manyabuik, pasukan Angku ajo Buset baduo deh. Aku salasaikan lah baduo. Angku baduo nan lari, dak ado pasukan ambo, maju taruih pantang mundur. Kalau lah mundur, nyo basuruik tu. Eh, donga, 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 donga. Dak ado, dak ado. Eh, donga. Kito kini manga kito bacokak? Ha? Iyo. Lah joleh musuah kito Balando. Ha, Balando musuah kito. Ha, ndak usahlah kito samo kito bacokak. Ah, iyo, iyo, batua, batua. Kini ko kalau kito nak sonang dalam hati, sojuak dalam kiro-kiro. Ha, yakin Angku-angku, anak buah Angku nan paliang, ha, nan paliang barani, ya. Ha, ado carito, ado bukti. Iyo. Angku imbau anak buah Angku-angku surang-surang. Kito uji di siko, siapo anak buah kito nan paliang barani udak, eh? Jadi, jadi, kalau mak boleh, boleh, boleh. Sanggup, sanggup. Ah, sia dulu? Ah, cubolah uji, uji lah dulu. Pasukan Angku dulu. Ah, ayo, Angku dulu, ah, cubolah. Ambo dulu. Pasukan ambo dulu, yo. Cek ajo Angku, oke. Kepandaian Angku. Ambo lah dites-tes. Anak buah ambo hebat, anak buah ambo. Ayo, iko awak dikecek. Awak nan buka gudang Balando. Entah. Caliak deh, Angku, Angku cek surang deh. Ayo, imbau, imbau, Angku cek surang. Caliak, caliak. Siap, Komandan. Ha. Kini, Pral. Tagak lu dulu, Rui. Siap, Komandan. Kini ko, Pral. Laksanakan perintah komandan satu ini. Siap, Komandan. Yang paling ganteng. Oke. Pai ka balakang, jan buek malu ndak. Siap, Komandan. Antuakan kapalo tu kareh-kareh ka batang kayu tu. Siap. Paham? Paham, siap, Komandan. Laksanakan. Siap. Oh, iyo, poi, eh. Capek pai. Lawan aja. Berani kan? Weh, iyo, santiang anak buah. Amuah maantak palonyo. Ah, berani lo malawan angku-angku sebagai. Ah. Odeh. Pacah kapalo anak buah angku dah, bah, deh. Tando berani. Tando berani tu model tu. Ini ko pasukan sia yang kito. Ah, pasukan angku lai. Angku lai. Mangalo ambo, ambo terakhir, kalau anak muda tu selalu terakhir. Ah, jadi? Ah, buktikan. Angku nak mancaliak kasantiangan anak buah ambo, angku nak caliak? Iyo. Ah, caliak je angku di. Jadi, ambo caliak kapandaian anak buah angku tu. Kopral! Kopralnyo, Den! Ah. Siap, Dan! Ah, nampak balari kamari, ah. Tagih jo, yo. Siap, gerak! Madok ang ka suok, gerak! Ah, madok. Madok ang ka kida, gerak! Ah, madok. Madok ang ka den, gerak! Ah. Kopral! Yo, Dan! Ah, culiak, Den. Kini ang den suruah balari koncang-koncang, ang lontiangan badan ang ka ngorai, lai obeh dang deh. Lontiang obeh, Dan. Obeh deh. Obeh, Dan. Ha, poi ang capek. Poi, pai. Baliak anak buah den, ah, santiang ang. Sini, sini. Itu dak boleh leh. Mano dia? Inyo tu poi mambuang ngarai untuak mati deh. Nyo suruah mati jo amuah. Eh, itu maniayo urang namonyo tu, sembarang nyo. Manga namonyo anak urang ni, tambah kurang pasukan ke. Eh, barani anak buah den itu. Disuruah manompek mangarai nyo namuah, eh. Ah, itu nan barani. Indak bacarito-carito model angku-angku baduo sajo dah. Tapi alun manga-manga jo anak buah ambo lai. Ah, kini cubo angku. Anak buah ambo labiah santiang lai. Buktikan. Ah. Iyo, bana. Cubo. Yo. Cubo. Jadi, ambo imbau. Imbau. Din, siko. Inyo bacarito. Din. Potang lari potang. Mai tapek. Lamo na, yu, ya, mancing malu. Siap, Dan. Ah, tu, Dan. Kini ko, wang anak buah den. Kini ko laksanakan perintahku. Iyo, Dan. Siap? Siap. Kini ko, ang latihan kapalo ang ka mariam. Hah? Cepat. Bagaraknyo, Dan. Awak lu bini lo mati namonyo. Eh, itu Iyo. Komandan malawan. Komandan malawan. Urang pasukan urang disuruh ajo amuah, ndak ado malawan ka komandan. Iyo. Iko malawan ka komandan, masih malu ndak dah. Kama, kama tu? Kama dah? Manga deh, manga deh, manga deh? Ah, ah. Dilopuak lah buah deh. Kalua bantuak deh. Dilawan lah. Alah. Coliak deh, coliak, coliak deh. Ah, alah kalua bantuak deh. Dilawan lah. Alah. Si malu ndak deh. Anak buah barani komandan macam itu bantuak eh. Hei. Godang carito deh, godang carito. Ha. Ha. Alah bacakak eh baduo. Alah bacakak eh baduo. Alah bacakak eh baduo. Indak bogak namo ni, kamu komandannyo malawan ni. Ha, alah, lah, ha, ha, rukuah, rukuah, ha, rukuah, ha. Ha, mangai dah. Carito godang. Dikecek aninyo pasukan inyo nan paliang barani. Awak nan manang patang. Ayun, ayun, ayun. Lah puas dah ko. Eh, Cep. Ado tanyo, Cep. Awak bisuak kecek amak awak, awak ulang tahun. Ulang tahun? Yo. Oleh. Ucek datang yo. Datang yo, ampek awak yo. Aji, tapi agiah undangannyo. Iyo, datang mah awan-awan ami-ami yo. Aji. Ah, Cep. Kalau ambiang ulang tahun ni minta apo, Cep? Ambiang kalau ulang tahun, iyo, minta tomato. Tomato? Iyo, tomato sasuko amak lah, amak magiah mah. Kalau baruak? Kalau baruak, minta tomato lo. Kok minta kacamato? Nyo kambiang lah minta kacamato tadi. Iyo, baruak ko inyo bingik mancaliak kambiang pakai kacamato tu, diminta lo ka amak kacamato. Iyolah, gai, iyolah, gai. Cek. Kalau camuik, Cek. Kalau camuik ulang tahun nyo minta apo? Minta gugulo ka amak eh. Salah. Salah. Kalau camuik ulang tahun nyo minta sapeda. Ma sepeda? Iyo, tu sepedanyo. Oh, iyo, eh. Sepeda, pokoknyo camuik lah, minta sepeda, Cek. Iyo, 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 iyo. Ah, kalau samuik pacu lari jo kambiang, sia nan manang? Bucek ma yang manang. Sia nan manang? Bucek tu ma yang manang. Manang kambiang. Eh, manang lah camuik. Ma manang camuik? Camuiknyo lah pakai sepeda. Oh, iyo, iyo. Ah, tu, Cek. Kalau awak tahu samuik ado di lubang apo indak, ah, caro dek Ucet. Ado di rumah, eh. Ah, awak taropong. Salah. Awak cucukiah lubang, eh. Salah. Apo, eh? Awak caliak di lubang, eh, ado sepeda samuik atau indak. Kalau ado sepeda, berarti nyo ado di lubang, eh. Iyo, hebat. Lah, Cek, main ayun-ayun lah, Cek. Ucet luko, yo. Aji. Iyo, abak lakang, yo. Aji. Atu, atu. Dua, atu, atu. Tiga, tiga. Halo, iya, di mana nih, sayang? Hah? Cepatlah, sayang. Abang udah dari tadi menunggu lagi. Hah? Oh, iya, iya, di depan toko ini, ha. Iya, iya, iya. Ke sini. Sayang di mananya? Udah turun mobil? Oh, ya, udah nampak, udah nampak. Sini, sayang. Aduh, sayang lama sekali. Abang sudah lama menunggu sayang ini. Iya, sayang, tadi kan saya kan lagi pergi situ. Ah, sayang, payah, sayang. Sini, sayang. Sayang sih, udah talek 5 minik, sayang. Mana, sayang? Mobil abang. Mobil abang? Oh, iyalah. Tapi abang orang kaya. Mobil abang nih, Dek. Ah, sayang lama sekali datangnya. Abang telepon-telepon sayang dari tadi, abang SMS nggak sayang balas. Udah abang telepon baru balas. Eh, Gembel, diam. Ayo, saya berhenti dulu sama abang. Nah, sekarang saya mau ke mana? Mau shopping, mau tripping, mau jogging, mau clubbing, mau keriting. Abang antarkan saya sama mobil abang. Wah! Awak minta sadakah ka shopping lo. Eh, Gembel, minta pitih urang upacara. Urang kayo, urang kayo. Kalau ini kayo cari pitih. Ndak cocok sudah. Apo ndak cocok? Eh, Jeki. Eh, siko, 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 siko. Kama se? Oh, masih miskin. Masih miskin. Abuak pirang, sarawa cabiak, tarompa Japang. Alun makan, alun makan, alun makan. Urang kayo. Baru bali oto. Mak, iyolah, urang kayo. Alah makan, alah makan. Beko. Alah makan. Alah makan. Bali baju, bali baju. Iyo, bali baju. Diagiah pitih. Abang orangnyo sosial, dek. Pitih bara? 100. Pai makan, bali baju, bali tarompa. Pai. Pai. Oh, iyo, iyo, iyo. Ayo, sadang pacaran, sadang pacaran. Iyo. Ayo, gas, gas, kaduo urang pacaran, kaduo urang pacaran, sek. Pacar tu lagi, yo. Awak indak doh. Lai ado banyak pitih, no? Bara? Diagiah, diagiah. Baliak 99.000 lai. Ado. Urang kayo, urang kayo, pitih ketek ndak ado. Buat ni. Kang, kang. Ado baliak, tanang lah, Jo. Kasian, Dek, abang orangnyo kayak gitu, Dek. Kok bisa baliak kesian, Pak? Ya, kok udah abang kasih. Eh, kok kesian, Pak? Hah? Baliak, kan? Tuh, Dek. Limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ambiak cincin siku, yo. Nah. Yo. Abang orangnya kayak gitu, Dek. Kalau sama orang, abang kasih aja. Tapi abang nggak nyangka gembelnya punya uang sebanyak ini, Dek. Kok bisa banyak uangnya, ya? Hah? Eh, kok pacaran, Bo? Urang kayo. Ndak cocok sudah dah. Bang, ndak cocok? Udah ndak tunggak listrik. Tunggak listrik sembarang aja. Ini sayang, sini sayang. Nanti kalau dipegang sama gembel bisa tetanus, sayang. Sini, sayang. Tetanus malah ada jarum. Bakumbang muncung aja. Jadi nanti, sayang. Eh, diam, jangan banyak-banyak ngomong, banyak cerita. Tambah 2.000 lai. Tuh, gembel murahan, minta-minta pitih urang pacaran sibuk. Ah, jadi sayang, nanti kita kalau jalan ke mana aja, abang antarin. Sayang mau shopping, mau jalan, mobil abang ada. Eh, pacaran, Bo, pacaran, Bo. Eh, pacaran, pacaran, pacaran. Bang, kok mobilnya diambil orang? Apa? Apa? Ini gembel, pengemis kok bisa? Tapi ini mobil, tadi mobil abang, Dek. Sekarang sudah mobil orang. Ah, kamu penggalir kali tu. Nah, tu kan udah abang. Eh, Den, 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 Den. Ah. Aku macam tadi ni, kawan, aku kena lapor dari tadi. Mano pil itu? Ah, bagarak saya, Pak. Takeh lah. Apo, Pak? Iyo. Lah, nyo macam den pakai apa, ai. Takeh lah. Apo, apo den ni? Dadah, Bang. Hai, sayang. Sayang. Aman. Aman, sentosa. Oke. Dan berikutnya kita akan beraksi di lokasi yang lain ya, di lokasi tanah di pemukiman masyarakat Jenong. Oke, oke deh. Antu ang kecek, takuik lo ang jo antu. Bang, siko tagang. Siko. Iyo dah. Ang baru maningga bantuak e nampak di den. Iyo. Baru bajalan tu, nak. Oh, dek a maningga? Den tanyo lo ang ciek. Makan barangik dah. Nyamuak lo makan deh. Baa kok bisa makan ubek rangik tu? Iyo, rangik tu nak mau makan ubek rangik doh tu, makan maningga, wak. Oh, ni, di ma lah sekolah ko? Udah, udah, udah lah lapak je paluah, udah kesempatan dah, udah, eh. Eh, apo, apo salah, udah, apo? Kini ko, ang lah terlanjur masuak di alam dunia makhluk halus. Ang lah tibo di lingkupan geng den. Oke? Iyo. Jadi ang harus manuruik apo kecek den. Iyo, udah. Harus jadi anggota den. Anggota tu dah anggota keluarga. Ya, anggota keluarga yang harmonis. Kenalan, namo Budi dah. Ah, Budi. Budi dah. Budi. Oh, Budi namo e. Iyo. Ba, namo ancak bako Ajang Buruak. Iyo, maaf, salah agiah namo. Oke, tugas awal den agiah ang. Untuk tugas pemula, ang gaduah tukang sate tu. Nampak dah, kan? Tukang sate tu gaduah. Gaduahnyo sampai nyo lari, ang litak paruik ang. Iyo. Harum kan baunyo? Iyo. Kok alah larinyo, ah, ambiak satenyo, bawa gerobaknyo, makan wak samo siko deh. Paham? Eh, paham tu. Iyo, dah. Iyo dah, iyo dah. Ah, kini ko, den agiah kesempatan ang untuk manggaduah. Capek! Lari! Sate, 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 sate. Langang urang lai. Ondeh. Iko sate lah banyak abih. Urang lah ndak doh. Kacau lah. Ka bali sate. Ka bali sate atau manggaduah den ang? Aden tu cakik, ha? Ndak, aduh. Atu, manangih ang? Aden ang gaduah-gaduah, ha? Ndak ado, Bang, pakai O tadi tu, ndak ado, pakai gaduah-gaduah, aduh. Lah jaleh urang langang balanjo, ang tu manggaduah-gaduah den. Ang ka bali sate, Bang, gaduah-gaduah den. Iyo, Bang, tadi suruah Bang nakuik an. Sia nyuruah ang? Takuik jo ka awak ndak? Ma takuik jo ang bantuak setan, ma takuik jo ang? Urang manggaleh ang gaduah-gaduah. Wah, ang payah kau, payah. Ah. Ya. Awak tampai tu ka sate tu. Anjir, kok bisa ditampai, ang? Kira bagak ka awak. Hantu nak. Ang hantu, saharusnyo ang bisa manakuikan paja tu. Oh. Iyo, inyo bagak pado awak, takuik jadi awak tu. Mandeh, mandeh. Model aja lah. Aja lah, Sir. Model aja lah, ngeri bantuak ang mah. Tunggu dulu. Ah. Den bapikia dulu, apo sabab musababnyo baa ko bisa takuik ang dek nyo? Baa ko paja tu bisa ndak takuik jo inyo, malah waang yang manangih. Bantuak, Bos. Harus ditukar bantuak, Bos. Tapi ide Ismet buleh juo. Eh, sia namo awak? Lupo. Buleh. Buleh. Tunggu dulu. Diam. Hening. Mana iyo? Kostum. Den caliak kostum ang tu ndak mandukung untuak manakuik-nakuikan paja tu. Kini den rubah kostum ang. Den rubah pakaian ang supayo labiah mandukung sabagai hantu profesional. Jangan tu. Eh, terang, ah? Ah. Oke, bacakan mata. Hening semuanya. Hening. Aniang, Bos. Aniang. Aniang. Lamo ni. Cakap aja lah. Bos, tak mandi baju deh, Bos. Apaan dia? Yo, ini tukang salah mantra den tadi. Biaso yo, den mantra. Yo, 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 den tuka, den tuka. Jadi ganti, Bos. Ha, bah. Apo lah paten takabek kaki awak tu, ah? Paten ko mah. Padiah, ah. Paten. Bos, bos, mato anu, ah. Ah. Takuik tu kan mati. Aden bos yang minta tolong lo. Ah, tu, ah. Tak perlu stay dulu. Kurang aja mah, anak baru minta susu dulu lo, eh. Oke, kostum ang lah lengkap. Kini aden raso waang lah bisa menaklukkan iman si paja tadi tu. Alah, oke ko, Bos? Sip, oke banget. Gagah, gagah. Gagah, gagah, gagah. Oke. Laksanakan tugas ang kini ko, oke? Payah lah, Bos. Kini, capek. Oke, capek lah, ndak ado. Capek, capek, ah. Maloncek ang. Payah. Maloncek. Payah, jangan. Asa sabanta yo. Alah salasai, eh. Wah, ang tu baru. Angka duo sakali juo ang tadi. Angka duo kawan-kawan ang tu. Kecek ang kuik deh. Ndak. Payah, paling. Bos. Baliak, baliak. Tolong, Bos. Rendah darajat antu, Bang. Indak, takuik je lah. Apo alasan ang kini ko, Le? Ditampa lo liak. Ditampa lo liak. Iyo. Kecek tukang sate tu padang atau bawana. Apo jo yang salah ni? Ado sakik ati jo paja tu. Tukang sate tu dikandaknyo bos, cek. Hah? Apo? Dikandaknyo bos. Aduh, aduh, aduh. Tanggalnyo ado iyo tadi, iyo, cek. Gini, Pak. Oke, kalau kayak gitu. Maju, Pak. Anak buahku sekalian, semuanya, kita maju menyerang anak buah tu. Ampun, eh. Everybody, come on, let's go. Capek lah saya. Awak pai lo. Yo. Yo, payang. Yo, payang. Eh, Raja. Aduh. Iyo, ko urang, Bos. Ko urang, yo? Yo. Woi. Tahu ang dak? Apo, Bos, ah? Aden ko lai paham ang? Di siko ko aden panguasanyo siko. Indak, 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 Jo, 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 ampun, Jo, paja apo, ah? Wah, alah, aduh, aduh, den. Bos tadi mah. Ndak ado, wak, tu. Cari-cari masalah. Ah, cari iko indak, awak nak cari masalah. Kok paja ko cok, mana mangadu urang tu? Jangan, eh. Tangan ni paja tau. Walah! Satu. Tompo. Kau adalah lambang cinta sejatiku. Satu puisi cinta tentang Tompa. Puisi Cinta, karya Uncu Khairul. Tompa, kau adalah lambang cinta sejatiku. Kau yang menemukanku dengan Susi. Tompa, ingat gak tragedi yang terjadi saat ku bertemu dengan Susi? Ah, kau kan yang menemukanku dengan Susi? Waktu itu lampu mati, urang baralek, lampu pudur. Lalu Tompa japangku batongka tangkenek Susi. Oh no. Susi mabo. Emosi. Please dong, Susi. Jangan emosi. Ya sudah, ini kan nongkrong. Bukan begitu, Kak En. Kau tidak perlu begitu, kau mengerti tidak? Ini kan nongkrong. Ya, kalau sudah bertukar, ya bertukar saja. Dak dapat petang, kawan. Tompa. Dengan tragedi batukarnyo Tompa Japangku dan Takelek Susi, saat itu pula benih-benih cinta tumbuh antara kita berdua, Tompa. Dan dia selalu meneleponku. Aku cuma kirim SMS aja. Karena tower dakek rumahku mah, Tompa. Jadi takana dek Tompa lai. Tompa. Dan di antara kami tumbuh benih-benih cinta yang begitu mendalam karenamu, Tompa. Tompa. Apa? Ingat gak waktu pertama kali aku janjian dengan Susi? Lai takana? Lai takana? Lai. Waktu itu lampu mati lo liak mah, Tompa. Ku maesek-esek berjalan dalam kegelapan. Lunak. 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 Aduh. Ayah lunak. Nan patang ko aja nyo. Sincon. Sincon. Apo? Sincon apo? Sincon ke sembarang. Eh, eh. Eh, eh, aduh. Namun karena besarnya cintamu kepadaku, kau santai jo nyo, Tompa. Kau tidak pernah bilang bau, indak ado. Kau tidak pernah tutup hidung, indak. Tidak sama sekali. Tompa. Ari angek, ujan labek, pati matuyuah, kau selalu tenang bersamaku. Kau selalu menemani ke mana pun langkahku pergi. Itu lah selalu den, Tompa, walaupun bali 1000 potuih kai. Tompa. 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 Kini kau entah di mana, Tompa. Kamu menghilang sabalah tu, sababnyo di ma kau ciek lai? Ah. Karena begitu besarnya cintaku kepadamu. Ah. Dan andokan kau dan tepagu ciek mah, Tompa. Mudah-mudahan kau bisa ketemu lagi dengan jodoh. Tompa. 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 Dapatkan Tompa-Tompa terbaru di toko-toko terdekat. Nah, itu ge, saudara. Tompa. Setahun berselang sejak kejadian itu, akhirnya aku menikah juga dengan Susi. Dapatkan Tompa-Tompa. Dan kamu tahu nggak, Tompa? Oh no. Aku mendapatkan anak kembar, laki-laki ciek, padusi ciek. Dan karena besarnya cintaku kepadamu, Tompa, maka nama anakku kuberi. Nan laki-laki Tompardi, nan padusi Tomparni. Bari kakak, mah. Iyo, kamban tu iyo nyo. Satu puisi cinta tentang Tompa. Namo panjang e, tarompa. Pakai Japang.